Хайырлы сағатта Башкортостан 24 каналында Ишимбай хабардары, студияла Милә Мәзитова. Хақланғанды Ходай хаклар муниципаль райондың барлык белем бирү учрежденияларында һәм балалар баксаларында янгын хәвефһезлеге талаптарын үтәү һәм янгын сыккан очракта кешеләрне эвакуациялау буенча саралар үтә. 42-нче янгын часы хезмәткәрләре тарафынан адна һайын күнекмәләр үткәрелә. Һезнең игътибарыгызга 15-нче мәктәптә үткән күнекмә турында киләһе сюжетта тәкъдим итәбез. Өченче дәрес вакытында 15-нче мәктәптә вахтер ашыгыс рәвештә тревога төймәһенә басты. Сисену бүлмәһендә янгын сыккан. Мәктәп эсендәге 200-дән ашу кеше 2 минут эчендә бинанан сыгып стадионга тезелде. Әмма 4 укучы 2нче этажда торып калган. Шул арала килеп еткән янгын һагы хезмәткәрләре уларны баскычтан төшерде. Кубаныска күрә, был янгын һагы хезмәткәрләре тарафынан үткәрелгән күнекмә генә. Әмма шул вакытта ла инструктаж буенча кагыйдәләрне төвәл үтәмәһәң, ысынлап та янгын сыккан очракта булар унутыласак ди белгестәр. Также инструктаж по пользованию первичными средствами пожаротушения. Это обязательно. И знание телефонов пожарной охраны. Самое главное. Янгын һагы хезмәткәрләре әйтүенчә, эвакуация нормага ярашлы башкарылды. Әмма янгын өчен яуаплы белгечләр тарафынан җитешсезлекләр күзәтелде. Шуңа күрә лә практик өлештән һуң укытучылар һәм югары класс укучылары өчен инструктаж үткәрелде. Бындай күнекмәләр муниципаль райондың барлык мәктәпләрендә һәм балалар баксаларында планга ярашлы үткәрелә. Менә бүген безнең мәктәптә 15-нче мәктәптә тренировочный эвакуация үтте бит инде. Бындай саралар бездә еш үтеп тора. Иң кәмендә кварталга бер яйһә ярты елга бер үтеп тора. Моның максаты инде әгәр дә ысын барлыкта пожар килеп сыкса, мәктәптә бар балалар исән-һау вакытында сыгып өлгерһеннәр һәм инде документация и мәктәпте һаклап калу шундый максат белән эшләйбез. Стараемся все школы охватить, города и района, дать им оценку, исправить, где они проявляют какие-либо ошибки, может быть, допускать, вернее, какие-либо ошибки. Потом придем с контрольной еще проверкой, чтобы эвакуация проходила во всех школах на должном уровне. Һаудан кала, уттан калмай ди халык мәкале. Янгын бигрәк тә кеше гомеренең хәвефсезлеге торганда хаталарды кисермәй. Шуңа күрә лә белем усакларында тап ошындай күнекмәләрде еш үткәрү кирәк тә инде. Милә Мәзитова, Илназ Беккужин, Артем Наговицын, Ишимбай хабардары. Баҫыуҙарҙа уңыш йыйыу әүҙем бара. Район хужалыҡтары көндәр матур торғанда әүҙем эшләп ҡалырға тырыша. Хакимиәттең ауыл хужалығы бүлеге биргән һуңғы мәғлүмәттәр буйынса, бөгөн Ишимбай районында 26 мең тоннаны ашу барлыҡ бөртөклө һәм ҡуҙаҡлы культуралар йыйып алынған. Уңыш гектарына 26 центнер тәшкил итә. Беҙҙең ижади төркөм интернационал хужалығында булып, эш барышы менән яҡындан танышып ҡайтты. Механизаторҙарҙың, водителдәрҙең, белгестәрҙең һәм техниканың көйлө эшләү арҡаһында көҙгө баҫыу эштәре йылдан бара. Игенселәр тырыш хеҙмәте менән быйылғы урып йыйыу эштәрен мөмкин тиклем тиҙерәк тамамларға ынтыла. Баҫыу хеҙмәтсәндәренең төп бурысы уңышты юғалтыуһыҙ йыйып алыу һәм киләсәккә нигеҙ һалыу. Баҫыуҙы 2 комбайн иңләй. Һуғылған иген турынан-тура келәттәргә оҙатыла. На сегодняшний день заканчивается уборка яровых культур зерновых. Намолочено свыше 3000 тонн зерна, пшеницы и ячменя. Озимая пшеница, уборка закончена. На очереди у нас уборка суданской травы и семян подсолнечника. Урожайность зерновых культур составила не менее 20 центнеров с гектара ячменя, озимой пшеницы более 30 центнеров с гектара убрали. Йәмғиәттә 34 кеше ең һыҙғанып эшләй. Йәйҙең бер көне ҡышты туйҙыраты халыҡ мәҡәле. Интернационал яуаплылығы сикленгән йәмғиәте хеҙмәтсәндәре быны бик яҡшы аңлай һәм аят көндөң һәр сәғәтен, һәр минутын файҙаланып ҡалырға тырыша. Хәнә Мәҡсүтова, Илназ Беккужин, Ишимбай хәбәрҙәре. Уҙған шәмбе Өфөлә башҡорт балы фестивале уҙҙы. Беҙҙең район умартасылары ла баш ҡала ҡунаҡтарына Ишимбай балын тәҡдим итте. Күргәҙмә ярминкә конкурсында районды тулы итеп күрһәтеү номинацияһында Ишимбай районы хакимиәте 2нсе урын яуланы.
Шулай ук иң яхшы бал номинация буенча ла алдынгы урын безнең умартасыларда. Артабан туларак Хәнә Максутова. Өфө калаһында шаулап гөрләп башкорт балы фестивале үтә. Республиканың төрле районнарыннан, төбәкләреннән килгән умартасылар үзләренең продукцияларын халыкка тәкъдим итә. Өстәлдәрдә нинди генә бал юк бүген. Башкалабызның кала советы янындагы Ленин исемендәге майдан иртән иртүк Хабанту яланын хәтерләтте. Республикабызның ундан ашу районыннан килгән вәкилләр үзләренең тирмәләрен корып, кунакларга хуш етле бал тәкъдим итте. Умартаслар бер-бере белән очрашып, якындан танышып, тәҗрибәләре белән уртаклашты. Өфе яктарына нинди бал алып килдегез? Юка балы, сәскә балы. Бездә сәскә дә юка инде, бүтән төрле бал юк. Колхозда юк. Әмма быел бал уңдымы? Ничего, Аллага шөкер. Үпкәләрлек түгел. Әйбәт кенә булды. Һәм үзегез умартасымы әллә бал һатусы гынамы? Юк, мин умартасы. Хәзер 25 елдан артык умарта тотабыз. Был шөгыль менән 9 ел шөгыльләнәбез инде. Иптәшем белән бергәләп тотабыз умартаны. Бик охшай был шөгыль. Тагын төрле шөгыльләр белән шөгыльләнәбез, бал белән генә түгел. Барыһына өлгерәбез, мин укытучы булып эшләйм үзем. Умартасылык менән шөгыльләнү һеҙгә кайдан килгән? Үҙегеҙме әллә һеҙҙең ата-бабаларығыҙҙан ҡалған шөгыльме? Борыннан калган шөгыль, менә иптәшемдең атаһы шөгыльләнә ине, без инде аннан артабан дәвам итергә булдык. Был шөгыльләнүнең бик яхшы, борынгы яхшы шөгыль. Бигерәк тә Ишембай районы тирмәһе эргәһенән халык өҙөлмәне. Ишембай балын бөтә дөньяга таныткан иң яхшы умартасы Илгиз Шәңгәрәев был юлы килгән кунактарга хуш етле бал һәм балдан эшләнгән 70-тән артык продукцияһын тәкъдим итте. Умартасы башкорт балының файдаһы турында һөйләне. Бернисә буын умартаслар династияһын дәвам иткән Илгиз Хөснулла улы башкорт халкының борынгы шөгыленең бар нескәлектәрен һәйбәт белә. Кайбер кеше һорап куя, авырмы дип. Юк, ул бер өйрәнеп алгас, һәрбер эштең осталыгы кирәк. Оста булмаһаң эшләп булмай. Белмәһәң һорашырга кирәк. Кайбер кеше әйтә, мин беләм ди. Дөртен генә әйткәндә, безнең Әмирхан олаты һәр вакыт әйтә торгайны. Улым менә нисә ярты вакыттан артык корт карайым ди. Һаман төшенеп йитмәйм ди. Ул олы кеше шулай дип әйтә ине. Без битендә үҙебезнең ошо яшькә әйтсәк тә, ярты вакытка якын мин дә тотам да, һаман умартасылыктың серенә төшенеп йитеп булмай. Ишембай районы умартасларга бай төбәк. Шәхси хуҗалыктарда, эшкуардарда умартасылык менән шөгыльләнә. Безнең яктарда бигрәк тә юкә, сәскә, карабуйдай, солык балы зур уңыш бирә. Дөнья йөзендә Ишембай балы Канадада үткән зур форумда ошо югары наградаларга лайык булды. Шуның өчен инде без бүген ул горурланып кына калырга тиеш түгел бит. Без күкрәк кугып яшәргә түгел, именно ныгырак эшләргә кирәк безгә. Ни өчен эшләргә? Әгәр дә без шуны теге ошо наградалар тотып мактанып йөри башласак, без бер вакытта ла безнең эштәр килеп сыкмай. Без шуңа әзерлек алып барабыз. Әле бүгенге көндә Апимондиягә бөтен дөнья безнең Башкортстанга йыеласак, умартасылары. Шуның өчен әле без шуңа әзерлек алып барабыз. Иртәннән алып кискә тиклем сарага килгән башкала кунакларына төрле районнардан килгән үдешмәкәр артистлар, иҗади коллективтар йыр-моң бүләк итте. Бәйге булгас, еңүчеләр дә була. Сара һуңда төрле номинациялар буенча еңүчеләр бүләкләнде. Ишембай районы умартаслары призлы урын алып, зур еңү менән кайтты. Бұл фестиваль йөҙәрләгән умартасларны берләштерде. Башкорт балының бәсен, мәртәбәһен тагы ла ныграк арттырды. Шуны шатлыклы. 2021 елда Халыкара бал фестивале безнең республикала үтәсәк. Хәнә Максутова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрдәре. Быйыл республикабыздың 100 еллыгына карата Ишембай телевидениеһының иҗади төркеме Зәки Валиди Варидтар хәтере документаль фильмын төшереп, республика халкына матур бүләк тәкъдим итте. Фильм нигеҙендә Башҡорт милли азатлыҡ хәрәкәте етәксеһе, автономиялы Башҡортостанға нигеҙ һалыусы, күренекле яҡташыбыҙ Юрматы ырыуының данлыҡлы улы Әхмәт Зәки Валидиҙың тормош юлы, уның тураһында яҡты хәтирәләр ята.
Документаль фильмда тамашасы Истанбул ҡалаһында бөйөк яҡташыбыҙҙың балалары Иҫәнбикә ханым һәм Сүбиҙә бейҙең аталары тураһындағы яҡты иҫтәлектәре, ғалим тураһында тарихи документтар, фоторәсемдәр, архив материалдар, шәхестең тыуған ауылы Көҙәндәге музей менән яҡындан таныша ала. Фильм тамашасыға сағыу матур кадрдар менән ябай телдә тәҡдим ителә. Зәки Валиди тураһында региональ һәм хатта федераль каналдар күп кенә фильмдар төшөрҙө, уның турала документаль кинолар бар. Әммә беҙ мына Ишембай халҡы яғынан нисек Ишембай халҡы Зәки Валидины иҫләй, уны нисек хөрмәт итә дигән мәғәнәлә күрһәтергә тырыштык. Сөнки Зәки Валиди тураһында быға тиклем халыҡҡа билдәле булмаған факттар бар бит инде. Һәм Ишембайҙа башҡорт гимназияһы эшләп килә, Зәки Валиди исемендәге скверы бар, бульвар бар. Шуға күрә Ишембайлылар үҙенең яҡташын иҫләй һәм шуны беҙ халыҡҡа еткерергә тырыштык. Шулай уҡ Зәки Валиди Варифтар хәтере документаль фильмы Шәһит Хоҙайбирҙин исемендәге премияға тәҡдим ителде. Уҡыу системаһын 5 көнлөккә күсереү сәбәпле мәктәптәрҙә һәр ай һайын спорт саралары үткәрелеп тора. Уҙған шәмбе ҡала һәм райондың барлыҡ мәктәптәрендә лә быйылғы уҡыу йылында беренсе тапҡыр сәләмәтлек көнө билдәләнде. Зәки Валиди исемендәге 2-нсе башҡорт гимназия-интернаты уҡыусылары саңғы базаһында ойошторолған спорт уйындарында ҡатнашты, төрлө алыҫлыҡҡа йүгерҙе, халыҡ уйындары уйнаны. Уҡытыусылар фекеренсә, бындай саралар мәктәп уҡыусыларын һәм ата-әсәләрҙе спортҡа алыҡтыра, файдалы ял менән тәмин итә. Ата-әсәләр бик күпләп йыйылған, элек бындай сараларға ата-әсәләр эштә булыусы сәбәпле килә алмай ҡала торғандар ине. Беҙ быныһына бик шатбыҙ. Икенсе аҙналағы икенсе ял көнөн ата-әсәләр һәм балалар бергә үткәрәләр. Бөгөн саңғы базаһына шундай сараға, мәктәп ойоштырған сараға сыҡтык. Көн матур, күңелле. Шундай сараларҙы хуплап торабыҙ, үткәреп торһондар. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.